tikaonato chithunzi chimene chosera pasikene pathopo galimoto zimenezo zikuoneka kuti zachita ngozi ndipo ngozi imeneyo sizotero yangochitika ayi ndithu yachitika chifukwa choti sizinamtole wina wake ndekuti anaomba galimoto pa filling station ya kwakudya kumenekoto ndi ku Blantyre ena be kumazakhala wafunsa kuti tafotokozani bwinobwino chinachitika chenicheni ndi chani ayi ndithu makosana chimene chinachitika ndichonena kuti galimoto imeneyo ndi ya mtundu wa Kia Sorento ndipo registration number yake ndi BX6231 ndiye zikuona kuti galimoto imeneyo inapangidwa paki pa filling station imeneyo ya kudya kumeneko ku Blantyre ndiye ada amenewo kazinakhala bwanji anapeza zoti ayiwombatu galimoto imeneyo kaya mwini wake ndiye kuti anasiya maki pa ignition kazinakhala motani komano nzonena kuti ada amenewo anaomba ndithudi galimoto imeneyo kuyambatu kuwazika ulendo ndithudi kuti wayiphula kuthawa nawo galimoto imeneyo ndipo osatira zimenezo zikuona kuti enake anapanga notice kuti ada amenewo awomba galimoto ndikuyambano kumulondola ndekuti ndi galimoto ina pambuyo ndekuti ada amenewo anali liwiro kuthawa osati masewera ndiye zikuoneka kuti analowatu msewu wa Sanjika ndekuti magayi amenewo osamusiya pambuyo ndekuti yakulowerapo yeso ndekuti magayiwo akuloweranso komweko mpaka nano kuzapeza zoti wadusa MRA offices paja ku MRA ali ndi maofesi msewu umenewo wa Sanjika mpaka na ndekuti after ndekuti kuzingwa anapeza zoti ndi liwiro limene anali ndi galimoto imene anapeza zoti wakaombanso ndekuti gate yolowera kumeneko ku Sanjika atazindikira zoti madzi achita katondo anapeza zoti so wamenya malivesi kubwereranso ndekuti msewu umenewo umapita nocha ku MRA ndiye zikuoneka kuti kumenekoko around pa MRA po anapezanso galimoto ina yake yomweno ndi Ford Everest titha kuonanso pa chithunzipo mmene ikuonekera and then pamenepo anapeza zoti wayiwombanso galimoto imeneyo ndipo tengera ndi malipoti akunazo kuti Ford Everest imeneyo registration number yake ndekuti MZ7826J zikuonekana kuti pamenepo pondete anazingwa nokusowa kuti alowera ndi pamene anapeza zoti magazi amene amamuthamangisawo akwanisano kumugwira pamenepo of course potengeranso ndi malipoti akumazanena zoti galimoto mmenemo munali kamwana galimototo imene anabayo ndi after incident imeneyo anapeza kuti magazi amubwandira ndekuti timadziwa kale kuti zikatero ndekuti polisi imakhala zoti ili involved ndi kumtengano ulendo naye pano pati kuyankhula pano ndekuti akutali ku polisi ya ku Chiromoni kumeneno akupanga rekodi zina ndi zina ma statement ndi zina zotero komano potenga ndi polisi kumeneko sanabwere kuzafotokoza bwinobwino ma particulars ata amenewonso komanso motive behind of course is obvious kuti ndati kunali kukuba ndithu kuba galimoto imeneyo ndipo ti incident imeneyo yakhuzanano ndi nyumba yachifumu Sanjika kumeneko ndati kunazaza akuluakulu a polisi kukachitanso monitor kuona ndithu kuti zinthu zayenda potani ndi zina zotero ndekuti nomwina akamalizisa china chiyonse kumeneko ndekuti apolisi ya Chiromoni abwera kandekuti ndi akuluakulu a polisi yakumeneko ku chigawo chakumwera abwera nokuzafotokozera bwinobwino kuti chimene chinachitika ndi chani komanso ma details ada amene anaomba galimotoyo that's so unfortunate anthu amafuna ndithu kuyiphula mwansanga mapeto ake zimapeza zoti ngati zimenezi ukathera ndithu mavuto pajatu amanena zona kuti there is no shortcut in success tikuena ndithu tihasule bwinobwino za mtendere kumapeto ake timapeza zoti tapeza kanga chape komadya kopanda kuyang'ana ndithu mbali apapato ndekuti adamino aphwanya malamulo potengeranso ndi section 282 pino kodi imafotokoza bwinobwino nkhani zokhuzana ndi umbanda wa magalimoto ndepa zimene anachitazi kande kuti ngati anapanga hijack ndekuti nkhani yake ndiyokhuzanano ndi section 301 imafotokoza bwinobwino constitution ya Malawi pa nkhani yokhuzanano ndi umbava wa galimoto popanga hijack of course ngati zimene timaziona ndithu kuti zimachitika and recently tinaonanso kuti ku polisi ya Kanengoto mu mzinda wa Lilongwe anazamugwandiranso makosana ena ake ameneno maina awo ndekuti ndi Stefano Malikebu Kondwani Kalipena winanso ndekuti anali Maxwell Peter ndi anzawo ena makosana amenewa ndekuti anapanganso mchitidwe ngati umenewo anapanga hijack galimoto ya mtundu wa Lactis ndekuti driver amapanga zamatola kazinakhala bwanji komano unalinse wa Kasiya Lilongwe ndiye magayi amenewa ataomba galimoto imene anapezeka zonena kuti ayambanso kuigwiritsa ntchito ndekuti nopo mwaba chani ndiye zinapeza zoti polisi inamugwandira magayi amenewa ndati panopa ndekuti magayi amenewa ali mchitoposi cha polisi ngati sanapite nawonso ku bwalo la milandu potengera kuti incident imene inachitika mwezi wa Machi chaka chimene cha 2026 hayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera kutheka mwene maganizo pa nkhani imene pamene tunazoti sizinamtole wina anaba galimoto ya mtundu wa
Kia Sorento pakodya filling station mu mzindato wa Blantyre. Ndipo zikuoneka kuti samatha kusatira bwinobwino misewu ya ku Blantyre kumapeto wake anapeza zoti wakathera atikuwomba chipata cholowera ku Sanjika komanso nkuwononga galimoto ya mtundu wa Ford Everest. Ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sakulewa panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndero zitakufikirani mosavuta.